Araq lime base Nabi sallallahu alaihi wasallam, inaq amaq ariq kakaq, ndin pantes, ndin cocok, ndin celak bagi dengan saq tican nikmat bedait bulan Ramadan, mun ndeqn peduli leq hal lime seni. Pertame, ndin pantes yaq tetinggalan leq bulan Ramadan hadir majelis pengajian. Kedue, ndin cocok, ndin pantes yaq tetinggalan bulan Ramadan hadir sembahyang berjamaah. Ketelu, ndin cocok, ndin pantes tetinggalan bulan Ramadan tuntut boyaq riden inaq amaq. Keempat, ndin cocok, ndin pantes yaq tetinggalan dengan nine, dengan nine yaq tuntut, yaq boyaq, yaq caq ndeq berharap riden semame eloq. Saq keempat, ndin cocok, ndin pantes bagi dengan saq araq tadah, yaq ndeq betulung, yaq ndeq besedekah, yaq ndeq betanje, mane-mane isiq kurme araq-araq sekilo. Saq aran gaweq solah no inaq, gaweq solah niki Bapaq, anu ndeqn berat doang laguq atut. Berat atut. Ndeq ape ie base pelogoh niki? Santer laloq berat, teromboq sekediq isiq atut. Ndeq, berat atut. Termasuk puase, ndeq, santer isiq lemes, moq jari lopeh. Lemes lo, ya Allah. Wah santer laloq lemes, moq lemes lo. Mut sidut kolek, mut sidut kolek, kolek senun daraq bau sidut, isiq lapeq, santer laloq lepeh, lapeq jari lapeq be. Lauq daye lait boyaq ragin pecal ndeq tiniq nyemauq jangke peneng, putuq laloq siq peneng, teromboq jari peneng. Subhan. Nih, santer laloq peneng moq jangke nganu, santer laloq entan ndin bedoe kepeng. Nih, jangke ndin bedoe, santer laloq ndin bedoe kepeng, ndin bedoe sen pengot. Ni timuqan lait dateng jane perie, aku jaq dendeq naq sen pengot, sen pekek ndeq bedoe. Berembe ruen sen pekek keno. Neh, noh. Mudah-mudahan seberat apapun tugas, tanggung jawab, kewajiban, kita tetap tegar menjalaninya sampai akhir hayat. Amin ya rabbal. Nggih. Karena napi endah inaq amaq bapak ibu ariq kakaq, saq aran dengan pacu ngaji, saq aran dengan pacu berjamaah, saq aran dengan pacu terawih, ndeq tenilai eleq sai saq paling julu. Ndeq tenilai siq paling lueq dengan paling julun terawih malam tulajut, lantung-lantung kanak-kanak saq maraq beleq percek masih taek malam pertame. Nah, jangken sanggup ngantih malam lauq daye timubat macam lain nelepon. Oh, nini naq seni aran tu bale. Tutur lain nelepon. Berembe cerite ente tatiq wah terawih atau ndeqman? Ulin mauq sidang isbat penggitan warne uni eder entan netepan piran niki hampir 9.30 sanggup ngantih terawih malam pertame. Mo malam kelimen julun wiq mombeh jage lumbar lai lampaqan. Ndaraq ngantih ite saq jari imam lelahan. Padahal wah keruan tan bulan Ramadan, wah keruan tataq terawih. Masih ndeq naraq letongan piran ndeqman keruan masih tantih. Yen tan tulajut laguq. Tiaran hak menontan, ah? Sai aran. No, nek, makanya ulama tasawuf napi basen, orang yang rajin terawih, orang yang rajin ngaji seno tidak dilihat dari siapa yang pertama di sana. Tapi yang dilihat adalah siapa yang bertahan sampai selesai. Din bine maraq dengan berayean inaq. Wah berayean inaq? Wah. Araq dengan kanggo melaeq? Salaq oneq beketuan. Nih, pasti nih araqnya nih. Wah, ini lebih leq sekeq. Nih, lebih leq due, lebih leq tel. Wah, berogong laeq nike mah berayan. Wah, daka mandi kene wah masih wah mau ningke. Ndeq. Pade maraq dengan bekemelean, Bapak. Nih. Ndeq ente serminan, ndeq ente nilai saq solah no pacaran cinta pertama ente ndeq. Tapi yang dilihat di sana siapa yang bertahan sampai duduk di atas kursi pelamin. Hah? Masih saq paling julun, jaq selapuq paling julun, taek jok masjid. Laguq belum tentu selapuq bertahan sampai tanggal 30 bulan Roma. Lueq tot berayan, lueq tot mele, lueq dengan dateng inaq. Laguq ndeq selapuq bertahan jari cinta. Kadang-kadang cinta pertama paling julun telang. Paling julun tel. Ya Allah. Tidak dilihat dari siapa yang mencintai kita pertama dan siapa yang kita cintai pertama, tapi dilihat siapa yang bertahan sampai ke pelaminan. Mudah-mudahan bertahan sampai 30 hari bulan suci Ramadan. Amin ya rabbal. Mesti bersyukur juga sida Allah Taala dengan ucapan hamdalah. Alhamdulillahirabbil alamin. Bersalawat salam kepada Rasulullah dengan ucapan Allahumma salli ala Sayyidina Muhammad wa ala ali Sayyidina Muhammad. Saq pertama ni syukuri Bapak Ibu ari kakak, alhamdulillah pelungguh tiang masih tican irup. Alhamdulillah. Araq dengan haq mati uiq awiq lu julun uiq, araq. Tu bale wah baru nempat. Baru nempat, nike laluq mataq malaikat maut tu lajut. Jelo ni araq tetukaq, agirak sebut nu aran amaq kake Serpin. Mati. Mudah-mudahan selamat amaq kake Serpin. Ye beone kan? Maraq unin amaq kake Serpin, jari ento lajut begeliwur. Begelih, amaq kake Serpin begeliwur. Amaq kake Wardi jandin man mati. Ape basen amaq kake Wardi jan? Sukah dulur. Sukah do, no. Meninggal Serpin. Wah empat, wah lalu. Nih, pelungguh tiang alhamdulillah, jangke hari keenam atau kepituq mangkin? Hari kepituq masih tican irup insya Allah Taala. Mo sehat wal afiat. Alhamdulillah. Masa paling muk syukur laluq tiang inaq, alhamdulillah, puase kenani. Amin. Puase engke alhamdulillah. Pelungguh puase. Oh, muk paran jam isaq ke. No, karing pire jelo entan lebaran? Hah? Karing 23, pire? 27 jel. 23 jel. Mudah-mudahan sama bedait kance lebaran. Nih, araq idap maq mauq lebaran. Insyaallah. Ndeq maq bejuluan. Mbeh jaga ruan. Deh, mudah-mudahan. Amin ya rabbal. Kenapa kita harus syukuri inaq? Alhamdulillah, bedait kance bulan Ramadan. 2 bulan tiding tunas pertemuan teni. Tetep Dinda Tuan Guru Irham pamit enaq. Nih, mulai leq tame tanggal 1 bulan Rajab, Bapak, sampai tanggal 30 bulan Syaban. Selalu kita meminta kepada Allah akan pertemuan kita dengan bulan suci Ramadan. Masih ingat mentere neno? Nah, cobaan maeh. Doa memasuki bulan Rajab supaya bertemu dengan bulan Ramadan. Bismillahirrahmanirrahim. Allahumma laka sumtu wa bika aman. Ya Allah, doa saq paling daraq dengan ndeq apalan. Alhamdulillah. Ulang, pelih baruq no. Bismillahirrahmanirrahim. Allahumma barik lana fima razaqtana wa qina. Salah masih. Allahumma barik lana fi wa sya'bana wa ballighna. Subhanallah. Wa ballighna. 2 bulan tiding, 60 jelo, 60 malem tunas. Supaya ballighna Ramadan, kita dipertemukan dengan bulan suci Ramadan. Alhamdulillah, pelungguh inaq araq tande dengan solah, mudah-mudahan tiang endah termasuk. Kembeq ulama bebase, salah satu tande dengan solah tican tekabulan permintaan saq solah. Penunasan te saq solah bedait kance bulan Ramadan. Alhamdulillah. Lueq dengan ndeq bedait kance bulan Ramadan, pade penunasan. Ndeq, wa ballighna Ramadan, laguq ndeq tican bedait kance bulan Ramadan. Pelungguh tiang endah bedait kance bulan Ramadan, mauq sehat, mauq gawe ibadah subhanallah. Araq dengan bedait kance bulan Ramadan laguq ndeqn puase. Araq. Entah ndeqn puase gare-gare sakit atau gare-gare ndeqn mele. Sakit zahir atau sakit araq, Mas. Luar biasa. Mu alhamdulillah, pelungguh tiang mauq hadir ngaji leq bulan Roma. Basen Nabi naq, basen Nabi bapaq, araq lime ndeqn pantes tetadiq isiq pelungguh tiang saq tetican bedait nikmat bulan Ramadan. Araq pire? Lime. Deme selese ngaji mangkin araq kuis leq tiang. Langsung mauq hadiah gratis ajin ragin kolek. Araq jauq kepeng, araq sejute kiwaq kurang 900. Kebagi mangkin. Sai saq tao bejawab, beres ragin kolek kenani. Bejawab due kali, beres ragin cendol kance pecel. Bejawab telu kali, beres ajin kanduq nyaur. Alhamdulillah. Bejawab empat kali, beres ajin kurume. Mantap. Siap? Perhatikan menunjak. Mulain Tuhan ni. Araq lime basen Nabi sallallahu alaihi wasallam, inaq amaq ariq kakaq, ndeqn pantes, ndeqn cocok, ndeqn celak bagi dengan saq tican nikmat bedait bulan Ramadan, mun ndeqn peduli leq hal lime seni. Araq pire? Apalan. Inget-inget, ragin kolek. Ragin kok. 100.000. Oh, ragin kolek. Lantung-lantung, tolang bebek, telor bebek. Telor bebek masih araq atau baum? Telor bebek kaparan, hapilu no? Ontal antil. Itu lanjut jaq telor bebek kuning. Alhamdulillah. Syukur saq kenaq bayunin kene telor be. Ande naq kene telor tuan guru mau ape ajarin. Ande naq laeq kenaq dengan toaq no kan. Saya siliq dengan toaq. Iye entan dengan toaq sekale-kale laeq. Wah kesolah dengan kemain mengkenen telor bebek. Untung mun handiq base dengan toaq laeq kene telor ostas. Jaq ape ajarin ostas. Nggih. Nah, pertame, basen Nabi saq ndeqn pantes tebelen ndeq tepedulian isiq pelungguh tiang saq jari dengan Islam nine mame saq bedait kance bulan Ramadan, la tansa an tahduro majalisil ulama. Engkah bae abot, engkah bae males, ndeqn cocok, ndeqn pantes pelungguh tiang saq tican nikmat bedait kance bulan Ramadan, ndeq manfaatan waktu untuk hadir leq majelis ilmu. Alhamdulillah. Berarti araq wah entat termasuk ikuti, jalani perintah Rasulullah. Nah, hadir majelis. Ye pertame. Saq kedue, basen Nabi ndeqn cocok, ndeqn pantes bagi dengan-dengan saq tican bedait kance bulan Ramadan, moq remehan, ndeqn pedulian, alla an tahdura sholatal jamaah. Ndeq bae ndeq hadir sembahyang berjamaah. Sembahyang saq lime waktu. No, ne, ni separo laun mun pemuri sembahyang perdun berjamaah, terawih jaq mun oyang-ayang tu masjid. Tu balik tong sembahyang Isya mesaq. Tu masjid lain berjamaah sembahyang arah menontan tiku waktu mulik. Tu balik tong sembahyang Isya, tur tu masjid lain arah nah menontan, ah? Hai arah nah. No, kah menontan. Ndeqn pantes, ndeqn cocok, yaq tinggalan sembahyang berjamaah. Saq ketelun, la tansa an tatluba ridal aba wal ummahat. Ndeqn cocok, ndeqn pantes, ndeqn kenaq gati yaq care nine amaq. Tiang pelungguh saq tepedait kance bulan suci Ramadan, moq ndeq tiaq boyaq bayeq tuntut riden inaq amaq. Mentoaq nine, mentoaq ma. Saq ketelu, kah bae. Kembeq, sekalin temauq riden inaq bulan Ramadan, semaket mauq riden inaq 1000 kali. Otomatis semaket mauq riden neneq siu ka. Alhamdulillah. Ane no. Saq keempat, la tansa. Neh, dendeq pade adeq, dendeq pade remehan, ndeqn pantes teadeq, ndeqn pantes teremehan. Sisai dengan-dengan nine khusus untuk tidak meminta, mencari, boyaq bayeq, tuntut, endeng, tunas, riden semame elong. Ane. Araq elong semame? Mbe toaq elong Tuan Guru Irham Fahmi? La ilaha illallah. Subhanallah. Mun senine jaq ndaraq elong, ah? Ya araq sebener. Mame bedoe elong, senine bedoe. Pelih dengan toaq saq kene semame elong doang. Lantung senine bedoe elong. Araq leq kitab Matan Zubad tesebut, neh. Nano. Selapuq saq araq leq gumi langit seni yan hancur luluh. Neh, kecuali para nabi, para rasul, para syuhada, para shadiqin, para shalihin, dait ajbuz zanabi. Napi aran? Ajbuz zanabi, ekor. Ie teparan aran tolang sulbi atau tolang temertut. Nah, tolang temer, araq temertut dengan mame, araq temertut dengan nine, mbe beleqan temertut dengan mame kance dengan nine? Kembeq tolang temertut lain. No. Enggaq-enggaq nandiq lutur lemaq no inaq. Temertut dengan mame, temertut dengan ni. Mbe taoqn? Leq atas tungkil taoq. Ya, tulang sulbi. Neh. Wa kullu baliyan ghairu ajbi zanabi, bahasa ulama leq kitab Zubad, no. Seluruh yang ada di badan manusia akan hancur luluh kecuali tulang ekornya. Neh. Wah, senine ndeqn pantes, ndeqn cocok inaq, yaq ndeq boyaq riden semamen leq bulan suci Ramadan. Aneh. Ya Allah. Seruk leq ranggut nain, lampak nain, ilim seruk semame minaq, ilim seruk amaq, jangke dateng ulu. Wah menonta mah? Ndeq muah seruk nain semame? Ndeq muah seruk betisen? Ndeq muah seruk jengkunan? Ndeq muah seruk ulunan? Seruk. Wah seruk ulu. Deh Allah. Wah seruk u. Mule naq penter, hanine-nine nindara bon aja. Ndeq wah ketuan wah saq wah unin. No, seruk. Mbe beleqan pahale dengan nine seruk semamen kance semame elong kance tuan guru elong? Ah, tuan guru elong. Beleqan pahale seruk semame elong, ime kance tuan guru elong. Lamun seruk imen tuan guru inaq, iniq mauq dose. Aneh. Kembeq naq nani lain unin tuan hakocet ie ya bahasa. Apakah isi lapah nantu ie bowos? Mun naq laun penjelasan siq dinda tuan guru ndeq percaye jaq. Sengaq anu lain, lamun tuan guru Irham Fahmi bejelasan jaq anu tepercayaq doang. Sengaq saq girang besedek, baruq doang neme kentun mau peneng. Ndeq peneng doang piut, peneng pe. Galuh laloq ruen majelis tie bedereq ruen nasiq kandoq, subhan. Jero matiq dendeq ngaji tu tokaq tepetoko langan. Muk perhatian ruen anu piringan pade, saten pade, padem sekeq-sekeq doang inaq. Nani ka cerita madim de leger bareh. Teloq jaq padem setoeq jage ruen baruq. Padem sekeq? Oh, padem sekeq. Araq jaq anu setoeq gitaq kenoen menon tante tutup sekediq. Oh, padem sekeq. Ah, ya Allah. Mande na 500 keloen habaru nu 500 teloq. Mbe jalan na tambuq tuan guru Irham Fahmi siq nerake. Mbe jalan mandeq percaye leq beliau. Daka-daka nanti sembahyang masih wah, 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 entame surge, wah. Wah, ye, daka-daka nanti sembahyang masih tame surge berkat tel. Mu ite nani ni mu telok-telok ndeq naraq. Araq due laguq kabeh. Tuh, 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 lain. Nggih. Nek, alhamdulillah. 500, entan tuan guru Irham Fahmi telok besedekah. Sekali jelo Jumat doang. Ndeqman sate 500. Oh, ndeqman apa malik bare es 500. Woi, deka mena. Saq kelime, ndeq bae, ndeq lupaq, ndeq pantas bagi dengan Islam, nine mame, saq tepedait kance bulan Ramadan, saq araq tadah, yaq perhatian dengan-dengan saq ndeq mampu. Inilah yang dilakukan oleh Dinda Tuan Guru Irham Paham. Subhanallah. No. Ulang kare sekali. Araq pire saq ndeq cocok yaq tetinggalan baruq leq bulan puase? Araq li. Pertame, ndeqn pantes yaq tetinggalan leq bulan Ramadan hadir majelis pengajian. Kedue, ndeqn cocok, ndeqn pantes yaq tetinggalan bulan Ramadan hadir sembahyang berjamaah. Ketelu, ndeqn cocok, ndeqn pantes tetinggalan bulan Ramadan tuntut boyaq riden inaq amaq. Keempat, ndeqn cocok, ndeqn pantes yaq tetinggalan dengan nine, dengan nine yaq tuntut, yaq boyaq, yaq ndeq berharap riden semame eloq. Saq keempat, ndeqn cocok, ndeqn pantes bagi dengan saq araq tadah, yaq ndeq betulung, yaq ndeq besedekah, yaq ndeq betanje, mane-mane isiq kurme araq-araq sekilo. Nah, sekilo keluih. Nggih, nano, seperapat ke mun araq tadah, mane-mane ngai es, mane-mane, nggih, insya Allah. Nah, lime, nano. Saq terakhir, kaitan kance teperintah siq Tuan Guru Irham Pahmi, perdu ain. Perdu ain. Araq telu leq Quran, inaq, araq telu leq Quran, Bapaq, ayat saq bedoe pasang-pasangan. Ayat saq bedoe pasang, due pasang berentoq, ndeqn kanggo tepisah. Sai saq gaweq sepeleng ayat no, ndeqn gaweq berikutnya, ndeqn sah jari dengan Islam. No. Adit gaweq seduaqn. Araq pire lain baruq? Araq telu perintah Neneq saq bepasang-pasangan. Ndeqn kanggo tebait salah sekeq, harus seduaqn tegaweq. Pertame, manik Allah Taala perintah taat kepada Allah dan taat kepada Rasul. Atiullah wa atiur Rasul. Berentoq. Ndeqn kanggo tepisah-pisah. Tiang pelungguh inaq, bapak ibu ari kakaq, lamun sekedar sembahyang perdu lime waktu, ndeq care berjamaah, baruq taat juk Neneq doang, ndeqman terekeng taat juk Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Ane no, terutame bapak-bapak. Ya Allah. Jangken parek menah dengan bace tesbih, bace amal-amalan. Rabbi sperleh wali walidayya. Amin. Tuh, tao. Araq idap sedih, Bapak. Araq idap keseneng dengah dengan toaq saq bace Rabbi sperleh. Sedih kembeq nambah diunin kaye bace. Nih, aran dengan toaq laeq kan, ie saq ngaji alif due atas, an, alif due bawah, in, no, wah. Rebes peleh, one. Sedih kedengah. Kaye, mum teduk-teduk, muah 60 taun umur. Masih bace kene rebes peleh. Araq idap seneng, mbe tao seneng, ande nandeq taek dengan toaq saq tie, berembe yaq kesepin gumi alam seni, ndaraq dengan naq bace amal-amal tu masjid, tu musala, kembe saq jari ostas-ostas no pade tu balen ton melekoq tedem. Nah, silaq amaq maap, Dinda Tuan Guru, realita kenyataan niki, Bapak. Tame jok masjid silaq, rate-rate dengan diwah sekolah kanca tu masjid. Musa penter-penter no lulusan pondok pesantren mbe lain. Lulusan Pancor, lulusan Ma'had, lulusan Gunung Sari, lulusan Kediri, mbe taon pade sembahyang. S1, S2, S kerubelah satak, mbe lain. Saq penter-penter no. Oh, ni Jasili, no Haji Nuruddin batal pahale puase, nah. Ndeq sili, tapi inilah realita. Papuq-papuq ketujur saq ndeq lulus sekolah no, papuq-papuq kangkung saq ndeq nuah tanaran ijazah no, ie kancet rame tu masjid. Mini ndeq rabes peleh wali walidayah. Aneh. Araq idap sedih, araq idap seneng. Di saat saya sedih, kaye dengan toaq tie. Di saat tiang seneng, untung naraq tie haq ndeq tao ngaji tie tae jok masjid. Sengaq kembe saq penter-penter, paseh-paseh, apal Quran, apal hadis, serjane-serjane, mbeh jage leq lampaq anton sembahyang. Silaq inaq, berembe ruen tu masjid, loeqan dengan-dengan saq ngangaq-ngangaq nu, base kasar. Saq ndeqn taon alif bengkok doang ndeqn taon, apalagi alif lurus. Ye kanca tu masjid. Allahu Akbar. Nih. Atiullah wa atiur Rasul. Taat kepada Allah, taat kepada Rasul. Saq kedue, nih. Iqamis shalah wa itaiz zakah. Dirikan salat, bayar zakat. Ning kanggo tepisah. Ande taq sekedar sembahyang doang ndeq sugulan zakat, Bapak Ibu, ndaraq kene. Ande taq sekedar bayah zakat doang ndeq sembahyang, ndaraq kene. Dan terakhir adalah anisykur lillah, anisykur li wali walidaik, manik Allah Taala. Adem tao syukur terima kasih juk aku, dait tao syukur terima kasih juk inaq. Taat juk neneq doang inaq, taat juk Allah Taala doang bapaq, rajin ngaji sembahyang doang inaq amaq, laguq mentoaq inaq amaq mut kaeh-kaeh, ndeqn araq arti tejari manusie taat juk neneq. Neno. Sengan Allah Taala mengatakan, adem tao syukur juk aku, dait kendeq ngasiq, dendeq lupaq, dendeq pisahan, entam saq taat juk aku, kance taat bakti juk inaq. Jelas niki? Karena berpasang-pasangan, tiang akan singgung sekediq masalah sembahyang. Perintah eleq Dinda Tuan Guru Irham Fahmi, jaq teperintah masalah zakat. Laguq ndeq masalah sengan berentoq, perteraq perintah antare saq jalankan sembahyang dait tunaikan zakat, zakat endah. Masalah sembahyang. Nih, masalah sembahyang, masalah masbuk. Masalah lueq muk gitaq tu kanak-kanak koceq laeq. Kanak-kanak koceq laeq saq berumur 70 taun. Nih. Masih sembahyang, imam wah mauq due rakaat, nie barun tipaq, bareng salam. Berembe entan. La ilaha illallah. Kalah Valentino Rossi. Ya? Nggih, mule negesit, ndeq nurut niki aran amaq, ye maleq. Ye mah. No, mun paleq pula. Due rakaat lain tesenjuluq, pareng finish. Ande naq mangkin ie baru dateng Renteng, imam wah dateng Mataram, bareng dateng to Lombok Utara. Berembe entan pelai. Gegelah. Nani, onyaq-onyaq inaq amaq ari kakaq. Asal salaq entan masbuk, demi Allah dan Rasulnya, ndeqn sah sembahyang. Hati-hati ni, ndeqn sembarang masalah masbuk ni. Pelih entan masbuk, batal sembahyang. Ane no. Nah, mo ie mangkin niki dengan saq masbuk. Napi aran dengan masbuk? Dengan saq tesenjuluq isiq, ie aran dengan masbuk. Pokok dengan tesenjuluq, wah. Ande tejari sudagar kandoq to peken, mo tesenjuluq isiq batur pelai je peken, masbuk aran tite hamurian. Nih, dan seterusnya. Masbuk arti dengan saq tesenjuluq. Nah, mo pelungguh tiang inaq amaq saq masbuk eleq sembahyang ni araq empat model masbuk. Araq pire? Empat. Masih menget saq lime baruq no? Ha. Ndeq petelang anu, ragin kolek. Mun telang, ha, baruq lime no jaq lalo ragin kolek. Nih, 100.000 kurang 80. Oh. Pire jari ne? 20. Pertame noneq 1 jute kurang 900, pire jari ne? 100. Malik nani, 100 kurang 80 karing pire? Oh, dande. Ngone-ngone mo 20 kurang 15. No. Araq empat caren tiang pelungguh masbuk, selemaq tame juk zakat. Mun ndeq mangkin ye lemaq zakat. Mbe yen? Pertame tiang pelungguh saq masbuk niki, naq, kadang-kadang iniq dait imam nyiken nganjeng. Nyiken kembe? Nyiken nganjeng. Lamun dait imam nyiken nganjeng bapaq, lamun dait imam nyiken nganjeng inaq, araq due wajiben bagi makmum saq dait imam nyiken nganjeng, dait araq sekeq saq sunat. Pire? Due wajib, sekeq sunat. Nganjeng kati. Tu tau nganjeng. Nah. Tu andang tu. Nah, nganjeng beselekep. Nah, imam. Tiang kemurian, muk dait imam nyiken, tabeq, tabeq, Tuan Guru. Nah, meroq engko minggu ngenga. Ndeqman tebuke. Dait imam nyiken, due wajib, sekeq sunat. Nih. Mbe saq wajib, Inaq? Saq pertame wajib takbiratul ihram kance niat. Ie wajib bantiang saq pertame. Saq kedue saq wajib langsung teteq Petehah. Dendeq macem-macem juk bace kabirong, bace ape-ape dendeq, langsung teteq Petehah. Sekeq sunat, napi sunat? Takbiratul intiqal. Waktu saq rukuq bareh sunat milu ite makmum kene Allahu Akbar. Dait imam nyeken metem mangkin. Wih, di takbir araq due wajib. Pertame, takbiratul ihram kance niat. Usolli farda subhi, Allahu Akbar. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Dendeq bace-bace kabirong. Rukuq imam. Rukuq tadi sunat araq sekeq. Allahu Akbar. Nah, paham niki? Baruq mauq seliut bace Fatihah, langsung rukuq. Baruq mauq bismillah doang, bismillahirrahmanirrahim, rukuq imam, langsung rukuq. Nah, ie care masbuk saq pertame. Dait imam nyeken nganjeng, wajib due, sunat, wah, ni tatiq kelelaki, nah, nah, nah. Merujul ti. Nah, saq kedue, dait imam nyeken rukuq. Dait imam nyeken rukuq. Nah, lamun dait imam nyeken rukuq, apire wajib enti? Sekeq wajib, sekeq sunat. Pire? Sekeq wajib, sekeq sunat. Rukuq tadi, dateng tiang kemudian, wai, tiq nyeke lalo rukuq imam, bismillah, sekeq wajib, sekeq, ape wajib? Takbiratul ihram kance niat. Usolli farda subhi, Allahu Akbar. Sekeq sunat, Allahu Akbar. Takbir saru. Lamun mauq rukuq kance imam lempaq, ie len tuis imam mauq serekaat. Dene bace-bace Fatihah ndaraq tebace-bace tu. Enggaq araq sekeq wajib takbiratul ihram kance niat, mauq saq sunat araq sekeq takbir waktu Allahu Akbar. Sami Allah tadi? Sami Allah, mauq serekaat, mauq rukuq baruq bareng-bareng. Mbe ruen gambaran saq ndeq mauq rukuq, rukuq tadi. Usolli fardal, Allahu Akbar. Demiq ndeqman. Demiq yaq lengkap nani mau tuis terus kamu, ha? Side, ha? Ndot jelo ndot. Siap-siap. Tiang ndang anu, anu penentang setueq gila beke. Dene ngeng. Allah, setueq jatuh tu ade. Allahu Akbar. Allah, ndeqman dulu. Karun tuih. Mele nganjeng-nganjeng diri. Nani demen aku tek tes terus. Ne, niko mauq bareng-bareng pokon. Sholli fardal, Allahu Akbar. Allah, nah ndeq mauq serekaat. Sengaq ndeq wah bareng lem. Pire wah? Due. Care saq ketelu, masbuk no, mudait imam nyike nongkeq. Nyike nong, mbe ndak nongkeq dati? Anin nento nongkeq, sujud. Nah, niki bapak-bapak, ibu-ibu. Mudait imam nyike nongkeq, sekeq wajib ndeq naraq sunat. Ndaraq sunat, ndaraq, sekeq wajib. Nggih. Niki ibu-ibu, lamun dait imam nyike nong, bapak-bapak, lamun dait seninaq nyike nongkeq. Salaq lain. Meroq, bae meroq. Mong dek beng buke bareh. Nih, ini tuan guru, perhatian, ha, ni jari imam ni, nah, due bagian bareh ni. Due teloq, nah. Dait imam nyiken sujud, sekeq wajib ndeq naraq sunat. Nih, ape saq wajib? Takbiratul ihram kance niat. Usolli farda subhi, Allahu Akbar. Langsung terus sujud terus. Ndaraq Allah, Allah malik. Ndaraq sunat, ndeq beruni-runi kene. Ndeq tesunahan kene Allah, ndaraq. Nih, mun dait imam nyiken sujud, araq sekeq wajib, ndeq naraq sunah. Mbe wajib? Takbiratul ihram kance niat, mau langsung milu sujud tanpa mengucap takbir intiqal atau takbir perpindah. Sholli fardal maghribi, ande ndak usolli. Mun ndeq langsung niat, murah jelo. Allahu Akbar, langsung. Dendeq kene Allahu Akbar, langsung milu sujud. Saq terakhir, saq keempat, dait imam nyiken tokol. En tokol tahiyat awal, en tokol napi jauq pokon tokol tak dait. Nah, di sini juga hanya satu wajib, tidak ada sunnah. Apa wajib? Takbiratul ihram kance ni Allah, kance niat Allahu Akbar, langsung tokol, dendeq takbir. Allahu Akbar, takbiratul ihram kance niat langsung tukul. Dendeq takbir. Aneh no. Selama ni takbir mata ndeq entan. Takbir doang. Ndeq naraq takbir. Paham niki? Ah, wah, tati wah. Nah. Alhamdulillah. Kedemen kajahan kanak-kanak toaq laeq ni. Anak-anak kodeq laeq. Nggih. Mudah-mudahan saq tican berkah ilmu. Lamun selainan siq no yaq entam yaq jari masbuk inaq jaq salaq. Salaq. Mun no menaran salaq jaq batal sembah. Dakam mauq bace Fatihah laguq ndeq mauq rukuq ndin terekeng. Ah, mun selainan siq no baruq. Paham niki? Alhamdulillah. Siap miaq teketuan nani? Siap. Nah, alhamdulillah, wabih waktu niki Tuan Guru, wah 5.30 lebih. Mangkin karing tiaq boyaq ajin kolak sugulan kepeng jelo mai adin cemoh. Pertanyaan pertama. Angkat nain saq bejawab. Ah, angkat nain, angkat ime. Nani saq tao bejawab, langsung tebeng kepeng 100 kurang 80, kanggo oleq bejulu. Nah, hebat, leq. Mun saq ndeq tao bejawab, jaq ndin tebeng kepeng, ndin kanggo oleq, dait ndin mauq tebeng buke. Aneh. Nggih. Ah, pertanyaan pertama. Sebutkan Kelegeran, deg-deg ni sedoon. Lime macam saq ndeq pantes tetinggalan bagi dengan-dengan saq bedait kance bulan suci Ramadan. Sebutkan lima tersebut. Nah, bagus. Laguq ustaz jari ni. Oh, ni ganggu ustaz jaan. Main-main ustaz ni. Ah. Berembe ibu-ibu? Ndaraq? Bapak-bapak? Oh, bapak-bapak jaq ndeq bejawab, aku sengan aku terimaq jari kolak base nah. Nah, ibu-ibu, sai tao bejawab. Sebutkan lima macam perkara yang tidak pantas ditinggalkan oleh pelungguh tiang saq tican bedait kance bulan suci Ramadan yang baruq tiang ajah-ajah nu. Nah, yang tiang baruq tiang sampaikan nu. Bisa atau tidak? Ya, bolehlah. Kita pindah kepada ustaz. Sai? Nggih, silaq ibu. Nggih, berembe. Ah, adeq saq ite endah milu ulang malik pengajian saq baruq kan? Ah, perhatikan. Namanya ibu, kakak? Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Pertama. Nama saya. Nama Lia. Nama saya Tia. Tiang. Ah, Tia. Nggih, terus? Pertama. Araq pire lueqn? Ada berapa perkara yang tidak pantas ditinggalkan oleh orang muslim yang diberikan nikmat bertemu dengan bulan suci Ramadan? Ada lima. Ada lima. Pertama. Pertama, menghadiri majelis ilmu. Jangan pernah meninggalkan hadir majelis ilmu. Kedua. Kedua, jangan pernah meninggalkan sholat berjamaah. Mantap. Ketiga. Ketiga, jangan pernah, tidak boleh, harus taat kepada kedua orang tua. Kedua orang tua, jangan pernah lupa mencari redha kedua orang tua. Ketiga, kelima, keempat. Keempat, redha suami. Jangan pernah istri-istri ne lupa mencari redha suami. Kelima. Kelima, berbagi kepada sesama. Berbagi kepada, nah, jangan pernah lupa bagi yang mampu untuk berbagi dengan sesama. 100 buat Ibu Tia. Tepuk tangan. Alhamdulillah. Mudah-mudahan Ibu Tia bareh anu pengeromboq ni leq Tuan Guru Irham Fahmi. 20.000 untuk Ibu Tia. Ah, nanti mudah-mudahan duen kepeng ni juluq. bareh yan beli es, bareh yan beli ragi kolak, ape jagan beli, moq yan ngaturan jok semame elongan, yan ngaturan jok bijene jari keloren, mudah-mudahan bijen jari soleh dan solehah. Amin ya rabbal alamin. 20.000 laguq eleq tuan guru. Tuan guru jaring ke? Nah, pertanyaan berikutnya. Nih. Pertanyaan berikutnya, siap-siap. Ragin pecal 20.000. Nih. Sebutkan macam-macam cara orang yang masbuk menemukan imam ketika sholat berjamaah. Pire macam care masbuk nike bedait kance imam? Engkah jemput dan lasing, angkat imam juluq atau angkat naen? Ah, sila ibu-ibu. Bapak-bapak, oh, ande ni urusan keragin pecel. Ite tinggal nerima. Ah, berembe? Ane aruan bian ni taruh oleq. Ndeq naraq tau jawab? Borong lalo kepek 20.000. Alhamdulillah. Ah, Ustaz. Jawab, Ustaz. Beliau niki. Siap menjawab? Ndeq neman masih? Pire care bedait kance imam haq jari mas? Sebutkan. Ada? Ada lima. Ada lima. Cara-cara. Ada Ada empat. Ada empat. Pertama. Apabila makmum mendapati imam. Ek mate bare usah sao. Borong mau ragin kolak nani ni. Pertama, menemukan imam. Menemukan imam dalam keadaan berdiri. Berdiri. Ya. Yang wajib di sana? Yang wajib di sana ada? Ada tiga, ada dua. Ada dua. Satu Satu sunnah. Pertama, saq wajib? Yang wajib niat. Takbiratul ihram. Takbiratul ihram. Dengan Dengan niat. Yang kedua, baca Fatihah. Baca Fatihah. Saq sunat? Yang sunnah satu. Satu. Takbiratul? Takbiratul ihram. Intiqal. Takbiratul, Allahu Akbar. Terus yang kedua? Yang kedua, apabila makmum mendapati imam dalam keadaan ruku. Ruku. Maka yang wajib di sana? Yang wajib di sana ada? Ada dua. Ada dua. Ada dua. Ada dua atau ada satu? Ada satu. Ada satu, yaitu? Takbir. Takbiratul ihram dengan Dengan niat. Yang sunahnya juga satu. Yaitu takbir intiqal. Intiqal. Terus yang ketelu, menemukan imam dalam keadaan? Dalam keadaan sujud. Sujud. Pire saq wajib tu? Satu. Satu wajib. Pire saq sunah? Satu. Mbah. Satu wajib, tidak ada Tidak ada sunnah. Sunnah. Mbe saq wajib? Yang wajib niat. Takbiratul ihram. Takbiratul ihram. Dengan niat. Niat. Ndeq naraq sunah, langsung milu sujud. Sujud. Saq terakhir, saq keempat, menemukan imam sedang dalam keadaan duduk. Duduk. Pire wajib, pire sunah? Satu yang wajib, satu yang sunnah. Aneh. Demek tejon kena meni memilu, kena satu. Ngone-ngone na 1.000 ya kebeng bareh ni. Satu wajib, satu sunnah. Aneh milu malik. Tidak ada sunnah. Oh, semaka majah kau ngijik. Tidak ada sunnah. Anu ngijik-ngijik diri. Pire sunah? Tidak ada. Tidak ada sunah. Satu wajib, tidak ada sunnah. Saq wajib adalah takbiratul ihram dengan niat. Saq sunah tidak ada. 100. Nenek tepuk tangan, anu kurang jawaban. Nggih, insyaallah lemaq lanjutan ojok masalah zakat. Pertanyaan terakhir. Harus jujur, pertanyaan terakhir. Angkat timen, mau kepeng 20, langsung ulik. Siap? Oh, 100 hadiah nani jaq. Iye basen katuan Hamdi ya beng 100.000. 100. Angkat timen, langsung perkenalkan diri dari mana dan jawab. Sai wah ngenem teduk-teduk laeq nike haq puase masih kocek. Aneh selapuq. Selapuq nani jaq ni borong mau hadiah. Selapuq wah ngenem teduk te. Nek Tuan Guru Irham Fahmi wah ngenem laeq tedo-tedo. Wah Noah. Tiang masih wah. Kembe gawen taq ngenem tedo-tedo, isiq melek nge. Sengaq saq kembe, lamun te ndeq puase laeq ndeq tebeng milu bebuke. Ande taq tebeng, mauq sekediq tebeng, dan mangkok mauq sekecok, mauq tesuruq to, laeq to, laeq to, tao ngaku kamu, lamun ganggu dengan buke, oh, nin tekene laeq. Ye bait leger, ndeq. Ya Allah, ye laeq nggih. Nah, nggih, niki juluq yang bau dewek aturkan, kurang lebihnya tunas maaf ride. Billahi taufiq wal hidayah sabilir rasyad. Wassalamualaikum warahmatullahi taala wabarakatuh.